Dak mega rally tame. Lasi flag kenangle-lo don atum, lasi APHLC along kekroi rat atum do-an abangke flag mathangnelo. Party office along vanglo te flag ke kelonglo. Non ke APHLC a-flag kenangji aphan kangkit ason di, nelitum he. Kalang. Nelitum he. Oh, flag kachithi atum ke, flag ke. Oh. Ya. Lasi nanglelaplo ya, dolang ta. Lasi ekdom ning arong lo ya. Thank you. Ya. Thank you. Ya. Dah, gimana tau? Itu flag ke on aja. Nah, thank you. Lalu. Kenapa? Nah, tolo, non, 25 arni rally aphan tolo. Okay, itu election booth campaign an ke lasi pon. Oh, iya. Alang, alang ya. Alang. Iya, alang, oke. Alang, alang. Ah, time, right time. Laho. Oh my God. Ha, besa pele lalu. Hoi. Besa pele lalu. Kalau bodi. Eh, pakal. Kenapa mesti? Asal ada pakal sa? Ai, aku alam je. Chalo, labang, labang. Ah, labang. Yes. Nelitum aphan abangke kopai keme a-color lo. Kopai keme a-flag lo sami. VPP atum aphan ke lake kerem iji ara hi a-flag lo lahelo. Hi thepi lang lang ni pi. Okay. VPP atum aphan kerem ya color. Homosti tin apon rep nangpo. Dei, homosti tin anta pon rep nangpo, Diphu le atum an kadokave. Vest ke pon laplo sa. Ah, pon laplo. Ah, vest mana? Non dak. 25 arni, car, bike, East along, any car, vehicles, and all. Kadokave, dak Karbi Anglong arat an ladak sir, ilitum chinghon MLA candidate sir J I Kathar aphan kangthum karniji aphan, nelitum la tarik 25 abangke ladak Diphu LA along arong dojot pen, lapen kadokave arat atum sami ning arong pen nangbarpo, alangliphan kangthum karniji aphan. Lasi kadokave atum sami vangnok labangso arni. Kalang, nangpo vangnok. Tum, non tarik 23, penap ta vanglap nangpo. DC office along pele nangji. Lapen ke tarik 25. La theke Karbi Anglong isi monsam atum an kepejam aphan lasi. Flag nangle-lo don marli atum. Lasi APHLC along kekroi arat, Hemprek kai arat an ke 25 tarik arni, 25 arni, March achiklo, laso achiklo vang-et nangpo. Lai. Flag ke pakal, apu ito tang tegang tha. Kalang ing lagi. Rahi. Dia. Ini Kehai rahi lo. Kehai rahi. Ta sir nangli ahin pen pine kipuji dolang ma? Well, lagi, lahelo. Kehai aphan lo. Inglong arat, Khilonjia Okhomia, Adivasi, Gurkha, la kadokave atum aphan ilitum kerai-iji, lapen kapetheji, kerai chot kali, kapetheji a-flag lo lake.